Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini ada ondel-ondel bocil yang ngadem di dalam kulkas gara-gara kagak kuat puasa. Nah, bagaimana itu teman-teman videonya? Nih, langsung aja kita lihat videonya teman-teman. Enak, dingin, segar. Beda bener sama di luar rumah. Di luar rumah mah panas bener. Astagfirullahaladzim, entong. Ngapain di dalam kulkas? Keluar, cepetan keluar dah. Ya, emak, di luar kan panas, mak. Entong nggak kuat, mak. Pan entong nggak sahur, mak. Mapan juga kagak sahur, tong. Lagian puasa-puasa ngapain kek, tong? Ngaji kek. Ini mah malah ngadem di kulkas. Kagak boleh, tong. Makruh. Iya, mak, iya. Lah, emak juga ngapain? Puasa-puasa buka-buka kulkas nggak boleh, mak. Makruh. Lah, emak kan mau masak, tong. Apa yang dimasak sih, mak? Kulkas emak aja kosong, kagak ada isinya. Dah bocah kalau dibilangin jawab aja. Udah sono main keluar gigi sono gi. Iya, mak, iya. Nah, si Entong udah keluar tuh ye. Ah, asik gantian anjing yang ngadem. Ah, enak dingin dah di kulkas. Mak. Hah? Mak. Lah. Lah, emak ngapain masih di depan kulkas? Ayo, jangan-jangan emak, ayo. Apa sih, Tong? Ah, emak lagi ngelapin kulkas juga. Kirain mah. Oh iya, mak. Mak, katanya kalau ayah puasa nyepol, ayah dikasih duit 10.000. Mana, mak? Lah ini pan belum maghrib, Tong. Tapi pan kemarin ayah puasanya sampai maghrib, mak. Ayo, mak kagak boleh bohong. Ntar puasanya batal loh. Dah nih si Entong, kalau duit aja ingat. Entong gitu loh, mak. Pan mirip sama emaknya. Lah nih duitnya. Tapi inget ya, jangan dipakai jajan. Kumpulin tuh duitnya bakalan lebaran ya. Awas loh. Iya, mak, iya. Makasih ya, mak. Mak juga jangan kelamaan di depan kulkas. Kagak boleh, mah, makruh. Aduh, malah masih panas bener lagi di luar. Ayo ngadem di mari aja deh. Es jeruk, enak seger. Es jeruk, enak seger, dingin, yang aus. Dah, abang-abang es puasa-puasa bikin aja ngiler aja. Untung aja mah tahan godaan. Lagian sayang-sayang duit aja kalau cuma buat beli es jeruk sebiji doang mah. Ayo, promo es jeruk 10.000 dapat 3 gelas. Ayo. Hah? 10.000 dapat 3 gelas? Bang, ayo mau beli, Bang. Ah, mantap. Seger bener deh. Mantap. Astagfirullahaladzim, apa yang telah aku lakukan? Puasaku batal hanya karena es jeruk doang. Aduh, perut ayah kenapa nih? Bang, duh, perut ayah, Bang. Rasakan itu. Itu akibat kamu tidak tahan menahan godaan pas lagi puasa.